Ia, fiafia lava faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei afiafi matagofie o le afiafi nei o le aso Gafua, aso 30 o Setema, tausaga 2019 i le afiafi nei o le aso Gafua le masina nei o Setema. Malo lava le soifua o le tatou nuu, tausia o manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Taimi nei, e se i au i se i ta se tatou pese lea, ia ona vaavaai atu ai le tatou faatalofa lea foi mai, ia ona e faafofoga lea i le tatou polokalame, le tatou taeao tauafiafi ma le lopei. Leo ni ia tatala lau faalogo Ia matala faitotoa o lo'u loto Sauni e talia le pai mai O lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i oʻu vae, Le malamalama foi lea i oʻu ala. E papoto ai, patonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga. Le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e iai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala. E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu o le sulu i oʻu vae, Le malamalama foi lea i oʻu ala. E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Ia se whakamalie na o le susuga na ia para afioga atu i loma Peter Crichton ma le pese matagofie na pei ona e faafofoga mai ai ia na sa tala atu ai le tatou tauafiafi ma le lopei. Pese manaia na fai mai o lau upu o i ai le mana a le manaia o na pese ufe la ona fai langi le folauga a le susuga i le faafeagaiga ia Peter Crichton ia o o lo o ola pea ana fatuga e pei ona e faafofoga mai se tasi na o ana fatuga. A o le taimi nei, o lea ua tulai mai ua 18 minute ua tea le itula 9 i nei Samoa. E manatua foi le ua sui le tatou taimi, ia lea ua fai lava sina tau vavevave laitiiti o le matou taimi. Ia e pei ona i ai ua vave lava ua tuai na po, ia ae ua fai lava sina tuai taimi. A o le taimi nei, ia lea faatoa pogisa nei ia mo lou faailoa atu na le tatou nuu, o lea sa ao lava e ta le 8 o lo o ao. Faalogo atu foi i le feoai o pasi i lenei aso, o la e feoai lava, ke a le 7 o la e feoai lava pasi. Ia ona tulaga foi lele ona o la e ao, o le mea la e mafua ai ona feoai pasi, ia o le a mea o le a taofi ai fua le pasi latou ia o lo o manaia ua tele le taimi e fealuai ai. Toatele foi latou na o lo o i tai lava o lo o galulue lava aemaise latou o lo o faatau a latou oloa i tai, ia e faatau lava latou oloa seia paia lava seia pogisa. O latou la na o lo o faaaogaina le auaunaga lea o le pasi faapena foi le taxi, ia e pei ona i ai lenei afiafi. Le afiafi nei o le aso 30, o le aso mulimuli lava lenei o Setema, aso 30 i lona aso gafua. Ia faatofa atu ai foi la ia le ia Setema, ia tatou faatalofa atu ia Oketopa. Ia talosia ia o manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Ia e toatele foi latou ua le aulia mai ia le faaiuga o Setema, o i foi latou na ua fananau mai i le faaiuga o Setema. Ia talosia ia tatou aulia atu Oketopa i le pule alofa o le Atua i lana tausiga ia tatou. O le taimi nei, ia fiafia faatalofa atu i le tatou atunuu, malo lava le soifua o le tatou atunuu, auauna a le Atua mai nai o latou faletua, afioga foi Patele, Alii Felela, Tamaitai Sa, Tiakono, le gata foi lea po o a lava mau tofi o le tau ekalesia na i ai, Epikopo, faapena foi ia le vaega na o le Pelesitene, ia o Aposetolo, ia ma le tele o sui suafa na ua faaigoa ai tatou suafa o i latou o lo o o lo auauna atu i le Atua i mafaia lona finagalo ma i latou foi o lo o laugaina le Afioga i le Atua i le aso ma le aso. Faatalofa atu la ia te outou. I le mafai faagaloina faatalofa atu nei a tatou tamā ma tinā matutua o si o tatou atunuu, tuasinasina o lo o taputapuai mai maota ma laoa i le aso ma le aso a o tatou feagai ma tiute ma galuega o feagai le tatou atunuu. Faatalofa i tamalii ma failauga, faletua ma tausi, a saoao ma tamaitai, malosi o nuu, tupulaga le alovao o si o tatou nuu, si o atu lava i nai a tatou fanau iti. Malo lava le soifua o le tatou atunuu. E talosia ia manuia uma lo tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, i latou na o lo o gasegase, faatalofa atu ia te outou, malo lava le soifua. Nei tamā foi ma nei tinā matutua na o lo o gasegase, so se tasi lava na o lo o gasegase, faatalofa atu, malo lava le onosai, se oo foi nai tamaiti i totonu o falemai o tamaiti. Ia o le tatalo ai le Atua, aumai le faamalologa e ala mai lea i le tatou tatalo ma le faatuatua. Auala mai le faamalologa i alii ma tamaitai fomai, faatalofa atu la ia te outou, malo lava. Faatalofa atu foi ia i latou na nei aiga na ua afea le malaga maliu ma le oti, faamaise faamafanafana atu le Atua ia te outou, pe afai o na ua afea si outou aiga i le malaga maliu ma le oti. Ia faamaise faamafanafana atu le Atua, e le se mea tatou te mafai ona fai, fai e leai se isi e tu atu ma fai atu sona loto faapea atu, faamolemole lava, faamolemole lava se i, faamolemole lava se i toe kiki lava, e leai. A ua aumai le finagalo o le Atua, ia, tatou te alu ai lava. Faatalofa atu foi i latou na ua faamanatuina latou aso soifua le aso i se taimi ona ua atu lea mai tatou latou uma lava na ua faamanatuina latou aso soifua le aso, manuia tele tou aso soifua. Faapena foi ma nai tamaiti, manuia tou aso fanau tamaiti, malo lava le soifua. Afai o le aso soifua nei, ia, malo lava le, malo lava le onosai. Manatua foi o le soifua, ia, e le se mea faigofie foi le mea o le soifua. E manaia lava foi lele le ola foi lele mo tamaiti. Ae oo loa ona matutua tatou, ia ma amata ona tuu mai uma ia faalagolagoga, faalagolago mai le aiga ia i tatou, o i ina la e matua faigata ai le soifuaga ia i tatou, ona lau faamoemoe mai uma, faigata la ia lea ia taumafai e galue, ia aua foi le sailiga mai o le tupe, ia e tausi ai le aiga, ae le gata i lea o le fanau, toalua, le gata i lea o mea faalenuu, faalelotu, pena foi mea uma lava e manaomia, o mea na e faigata ai le soifuaga lea tatou te i ai. Ae faigofie mea uma, ia pe afai e te piipii lava ma faamoemoe mea uma ia Iesu. O le taimi nei, ia, faatalofa atu ia latou o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live po o le tatou YouTube channel. Faatalofa atu ia Manaia Tumua, faamanuiaga soifua i si ou toalua. Fiti Tumua, atoa lona 36 i le aso i Sydney, Australia. Manaia tele. Ia, na, e uma loa ta atu te pese, faamanuia ai le aso soifua o Manaia Tumua, o si lei loia, o si ona toalua, o si ona tautoga igoa ia Fiti Tumua. Atoa lona 36 tausaga le aso mai nei i Sydney, Australia. Manaia Tumua lava lea se magava o se restaurant, se magava o se restaurant. O le pa le uiga o le tala lea. O le Oi fai mai e manava loa olo i o i le faleaiga, lea la ua faa-Samoa mai e fai mai e manava loa faleaiga. Ah, kaka e amuia oe ia a Fiti, ia e le gata foi i lea po o tamaiti foi la o uma latou e faamanuia le aso soifua o tamaitai o Fiti. Ia ou te le iloa po o manaia o se tama, ia po o Fiti foi o se tama. Ah, ia e manuia tele ia le aso soifua Fiti. Ia faapena foi ia mai latou uma lava na ua faamanatuina latou aso soifua le aso. Ia a manuia tele tou aso soifua pena foi tamaiti. A le aso ai le aso gafua. O ko se faigata le aso gafua latou ia. A ia o le tulaga la nei le aso gafua ia matou. Ia e pei ua faigofie le aso gafua. A ia ona o le e le toe poa se lilo le faasaunuina atu foi o le tatou Manu Samoa ia ma le taaloga ma Sikotilagi i le po nanei. E pei la ua avea mea foi ua faigofie ai le aso gafua latou. A pei foi ua vave ai ona ua fai uma galuega i latou uma ia ma faatalitali uma latou i le taimi e sau ai le taaloga nanei. E pei o se tulaga la lena pei ua fai pei ua vave foi lele le aso gafua. A o le taimi nei so mai po o le a se tulaga o i tatou tala o le tau, ia ona e faafofoga mai foi la ia lea, vavae se tatou pese, ia ona e faafofoga mai lea i tatou tala, me tatou tala i taaloga. Lea la fofogaina mai e le susuga ia Iulai e gale pe a uma tatou tala o le tau, so la koe aumai po o le a se tulaga, ia o le tala o le tau faatupetupe lava le aso, o ko se manaia ia sulu manaia la fai lava sina vevela. So, a o le tulaga ia e tau faamatala atu, afai ae e nofo i inei i Samoa ae leai se air condition, e leai sau ili, ia e leai sau taavale, sau air condition, tusa la o oe la le tagata lea e matua e mafatia le vevela. Ae afai e i ai lou fale, e i ai lau aircon, e i ai au uili, e i ai ma lau taavale tioata, e leai se, e i ai le aircon, e leai lava se mea e pole ai fua. Manatua na lou oso i lau taavale e i ai le aircon, e toe oso i fafo e oso i lou fale e i ai le aircon, ia e toe oso i totonu o le taavale, a, ia seasea si tamai taimi e te alu atu ai i tai, e oso foi i totonu o le fale e i ai le aircon, seasea e alu i tai i le beach faasavili. A ona o i latou lava na, ia afai e te malaga mai, ia na o se fautuaga e avatu, matuai fai uma mea nei ia te oe, feluai i le taavale e i ai le aircon, nofo i le fale e i ai le aircon, motel, hotel e pei ona i ai tatou motel e faasalalau atu i le tatou alaleo, a, ia ma le tatou ala TV, ia ma e alu foi lava i tai i le beach, ia te faasavili ai. A se i atu po o le a se tulaga o i ai tatou tala o le tau i le aso, tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula e 4:30 i le afiafi nei, aso Gafua 30 o Setema 2019. Uiga o le tau, o le uiga o le tau, o le tau la lea, o le tau lea a le vaega lea Matu, Matu Sifo, Falefa, Apia Manono, tusa o le tau lena a latou. Lea la o taga faitau atu. Uiga o le tau, o au o savili o le taualoa agai i le Mataupolu, o lo o ufitia ai pea Samoa faatasi ai ma nai ao, se ma nai ao, ao ma timu pupuu e aafia ai le atunuu mo Upolu. Vaega o po nei, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, le Aso Toonai, Aso Sa. Ia, na o tulaga na i ai le tau i nai Matu, Matu i Sisifo, o Falefa, Apia Manono. O le tatou tala o le tau, Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata ma Siumu, ma Lefaga. Lea la o taga faitau atu le latou tala o le tau lea ua sau. E ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu e i ai nisi o vaega. O le a lagi lelei seia vagana ai timu pupuu i nofoaga ma vaega e feagai ma savili. O le a i ai nai timu i taimi o le taeao, ae peitai e lelei uiga o le tau. O le a toulu vava solo ai nai timu, o le a i ai nai timu. Ia o le tala lena o le tau na a Sasae, Saute, Sisifo, Aleipata, Safata ma Siumu ma Lefaga. Ia mo le tala i Savaii, i le vaavaai atu lea ua sau le tatou tala mo Savaii. Mo vaega nei, ia o vaega la lea o Savaii lea ou te vaai atu i ai, o Sasae Matu i Sasae, Salelologa, Saleaula. A lea la o taga faitau atu. Vaega po nei, Aso Lua, Aso Lua, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, ia ma le Aso Sa, vaiaso atoa lenei. E ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu e i ai nisi o vaega, o le a lagi lelei seia vagana ai timu pupuu i nofoaga ma vaega e feagai ma savili. O le a i ai nai timu i taimi o le taeao, ae peitai e lelei uiga o le tau. O le a toulu vava solo ai nai timu, o le a i ai nai timu. Ia, o le tasi na o tatou tala o le tau i Matu i Sisifo, Avao, Asau, Falealupo, i Saute, Palauli, Neiafu. Ia, tasi na vaega o le tatou tala o le tau. O tau tusa uma tatou tala o le tau a Sae Matu i Sae, Salelologa, Saleaula, ia ma tatou tala o le tau i Avao, Asau, Falealupo, Saute, Palauli, Lata, Palauli, Lata i Neiafu. O le isi tatou tala taua o le a maua atu i le itula e 12 i le taeao nei, ia ma taunuu faatasi mai lava tatou tala tau na, ia ma le taimi e amata atu ai le tatou taaloga a le Manu Samoa ma Sikokilani. Pei ona fai atu, o le taimi, o le mea tonu lava na pei ua vave foi lele i le aso Gafua latou ia, e le gata i inei i Samoa, e faapena foi i ina i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, i le Aso Sa, ia ona o le tulaga foi lele ona o le faatalitali le tatou atunuu i le tatou taaloga ia ma Sikokilani e iloa ai po o le a se tulaga o le a i ai tatou au quarter final. Ah, ia, o le taimi nei, se i alu atu e ka sa tatou pese lea, tutala atu e vaai po o i ai nisi o mafuta mai. Ah, lau ka vaai nisi po o i ai nisi o mafuta mai ae faatalofa atu i ai. Ah, latou uma ia o lo o mafuta mai. Ia, manatua le tatou aso soifua, ia, o lo o o lo o a foi a o o fai ona uiina atu le tatou tou aso soifua ia ona o le lagolago malosi mai a le tatou Freight Plus. E le tatou Freight Plus e i ai latou lala i so lau mai. Freight Plus mai mai so lau mai tou lala lala uma ai Freight Plus le tou atu ai. Ia o latou ia ua lagolago malosi tatou tala le tatou tatou la foi le mea tatou aso fanau ma soifua. O le tatou Freight Plus le pei ona vaavaai atu i ai ia e i Vailoa. A faatalofa atu ai i le afioga i le Tamaitai Pule Tuiloma, ia faapena foi le le afioga i le Tofi o le matou itumalo i nei Falaniu Faleata, ia o laua na o lo o pulea le tatou Freight Plus i ina i Vailoa. O se manaia tele ia o warehouse i ina i Vailoa, ia aua foi le le tuu mai ai o tou faamomoli i le gata i le oloa. O le tatou lala i ina i Niu Sila, o le Pacific International e 1 pa 14 East Tamaki Road, Papatoetoe, Aukilani. O lau telefoni lea e te vili ai o le 278 4281. 278 4281. E fesootai le ala le susuga na ia Fui Robert, ia, ia le susuga na ia Fui Robert, fai mai o le sea freight ma le air freight. Manatua e mafai ona aumai au oloa i le vaa, toe aumai foi au oloa i le vaalele. Le se taimi vave lava a. Ia, o le tasi lena o tatou lala lea ou te vaai atu ai i, ia, ma nisi lava tatou lala e tele na i ai. Ia, ae manatua vili le tatou numera lea a le a le tatou Freight Plus i inei i Samoa o le 311 32 311 32. Ia, po o le isi latou numera lea o le po e fax e lau 311 33 311 32 le numera o le telefoni. Ia pe te, te fax ai ia i latou numera le, le fax ma si a fax ai pe afai e ka ilo e koe faaaoga ni o fax nei taimi a tele ana email ia a. Ia pe ke Facebook page ai le tatou Freight Plus ia le Samoa Freight Plus i nai vai. O taimi nei faafetai lava le mafuta mai se aku sa tatou pese a so latou vai po i latou i lau mafuta mai taimi nei ia ona e faafofoga lea i se tatou pese manaia e lata atu foi na pese e mo latou uma lava na faamanatuina latou aso soifua le so ai ai la manaia tumua lea ia ma si siana mana mea lea o fitu tumua lea ua atoa lona 36 tausaga i le so i nai Sydney Australia. A fai mai la manaia tu manaia Queen Fiti o si ou toalua tama. Ui, o lea o si ou toalua tama. Fai mai la manaia se ka faasao atu lava le tatou mea lea. Ma, manaia, fai mai manaia Tumua, manaia Queen, o Fiti o si ou toalua, tama, e nā la, e lei la i o le tama. Gafeakalai, ka ilo ka alofa Palagago, malo lava le soifua manuia, malo foi le galue ma le tautua atunuu. Faatalofa atu foi ia Gafeakalai, faafetai lava Gafa ia Talai mafuta mai. Johnny Logoia, fai mai Tauti, faatalofa atu i lau Afioga Mister Hau, malo uso Tautu, faafetai mo le polokalame matagofie, alofa atu uso, manuia ou faiva o lenei afiafi. Kouda Manu, God bless. Malae Tumua mai malo galue ia te oe tuagana. Oi leai la, o le uiga la o le tama, o le tama ia le le a foi le faamanatuina lona aso fanau ia le susuga lea ia Fiti. Ia manuia te la soifua Fiti, a leaga tele o latou uma lava la faamanatuina latou aso soifua le so. Ia pēlā foi nai tamaiti. Manuia te aso fanau ka mighty kids. Manuia tele tou aso fanau. Pese le la tatou mautau. O latou uma lava faamanuia latou aso soifua le so. Ia ae le gata i lea o latou foi ua mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, pēlā foi ma luga o le tatou Face Simple Radio app ma luga o le tatou website. Manatua uma le tatou pese lea, ia ona e faafofoga mai la ia lea i le tatou tala i taaloga le la kolosi atu ai le susuga ia Iulai Gale. Taimi nei, ia, ka ko le ko pese, ua leva ona fia Ou te le tau faailoa. Ia, o se fofoga na o le pese na puna lavaa pe o le faafofoga mai ma viviiga lava o le puni lavaa. Ia na sa taina atu ma latou uma lava na faamalosiina latou aso soifua o le so. O le taimi nei, ia loo mo tatou saiga ma le susuga ia Ulaigale e tusa ai foi ma tatou tala i taaloga e mai le aso Gafua se paia le aso Faraile. Fiafia lava e faatalofa atu le susuga ia Ulai. Talofa Ulai. Malo le soifua manuia atu ia Velili. Ia, le onosai foi ma le tauatai i tiute tauamata o lenei foi vaiaso latou ia. Ia, e le mafai lava ona faagaloina nai a tatou uo ma paalauna. Ia, o lo o faapena ona fiafia pea, ia, le tautua lenei a le Loa Bay Global. Ia, faatalofa ma ofo atu ia te outou uma lava, pea lava se tapu o lenei kelope o maua mai ai le tautua ma le auaunaga lenei. Ofo alofa atu ma faamalo atu ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ae ou te maia faafofoga o se faaopoopoga lelei o tatou tala i taaloga ua mafai ona tuufaatasia ma auina atu ona o le lagolago mai a le Faleofu Agalelei Agalofa le Beaver Boutique i Saleufi ma Toga Fuafua. Tumu atu e tatou tala ua faamautinoa mai ai nei foi le faatagaina ai o le numera 2 a le Samoa le alii o motu ma tuu mo le 3 vaiaso. Ma o lea faaiuga ona e mafua mai se pue faasolitulafono ma tuu i le taaloga manusia pei ona faasalaina ai foi Ray Lee Law. Ae o lo o taua lenei ripoti o matuu o lo o faamanualia ai i le uluai taaloga lenei a le Manu Samoa. Ma o lea faaiuga a le Komiti e faatoa amatalia pe a uma le 24 itula i le maea ai o le taaloga ma Sikotilani. Lona uiga, afai ae aulia le Manu Samoa le quarter final, o le taaloga faaiu lea o le faasalaga o motu matuu, a o Ray Law faatoa mafai ai ona taalo mo le Manu Samoa pe a saofaga atu mo le sailiga o le pauma nofo po o le quarter final. Ma le Manu Samoa lava latou ia ua toalua ua aveesea ai mai le lisi o i latou sa filifilia ma le ipu o le lalolagi e aofia ai ia le alii o Scott Sio, Afaese Titi Amosa ona o maluaga tugā faatasi ai ma le toalua lea ua faasalaina ai mo le taitolu vaiaso o nisi o sui logo o le auala atunuu le numera 13 ia Ray Lee Low ma le tatou huka ia Motu Matuu ma ua tele ai se aafiaga mo tapenaga a le Manu Samoa mo ana taaloga i le pulu o lo o tauva ai. Ae o le lisi lenei o le au a le Manu Samoa lea ua faatulaga mai mo le taaloga ma Sikotilani i le kuata e tea ai le 12 i le taeao a taeao i le malae o le Misaki Stadium. O le tatou prop number 1 o Logovii Mulipola, ia ma le prop number 3 o Michael Alaalatoa. O le tatou huka o Rainy Wia. O tatou loka, Teofilo Pulu ma Kane Leaupepe. O tatou flanker, numera 6 Chris Vui ma TJ Ioane le numera 7. Ma le tatou numera 8 o Jack Lam o le kapeteni foi lea. O le tatou halfback o Melani Matavao. O le tatou first five eight o Tusi Atapisi. Wingi numera 11 o Ed Fido. Second five eight o Henry Taefu. Center sui kota o Alapati Leiua. Wingi numera 14 o Carlton Tuatagaloa. Ma le fulupeki o Timana Williams. Ae na nofoa lau faaleoleo, Silala Lam, Paul Alo Emile, Jordan Lei, Piula Fasalele, Josh Tyrell, Pele Ifofoga Kauni, Ulupano Junior Seuteni, ma Kieran Fonotia. Nisi o taaloga le Manu Samoa ma Sikotilani talu mai le 2010 ma le 2017, faalima na feiloai ai le Manu Samoa ma Sikotilani, 2010, Manu Samoa 19, Sikotilani e na o le 16. 2012, Manu Samoa 16, na faiaina ia Sikotilani 17, 2013, Manu Samoa 10, Sikotilani e 27. 2015, 33 le Manu Samoa, Sikotilani e 36, ma le 2017, na manumalo ai le Manu Samoa i ai e 44 i le 38 a Sikotilani. Lona uiga, e leai se eseesega o i ai i le va o le Manu Samoa ma Sikotilani, ae talosia ia ia le alofaiva ia nai a tatou tama fanau ia i le taeao ananei. Na matua faateia ai e Lani ina ua faiaina ia Iapani i le po o le Aso Toonai talu ai i ai e 19 i le 12. Ae na matua samala e Georgia ia Ukraine i ai e 33 i le na o le 7. Ae i le taaloga i le va o le Wallabies ma Uelese, na manumalo ai Wales i ai e 29 i le 25. Ae le taaloga i le va o Argentina ma Tonga, Argentina e 28, Tonga e na o le 12. Ua manuia le taaloga lona tolu o Samoa, le School Boys Under 18, i lana malaga taamilo o lo o i ai nei i totonu o Ausetalia, lea sa taaalo ai ma le Central Coast Under 18, o Na matua fati faamoamoa ai e le au o le atunuu le Central Coast i ai e 79 i le na o le 7. E faasauni ai nei le au tama aoga a le atunuu e feiloai ma le Australian Barbarian i le aso Lulu o le vaiaso nei. Mai le faamasala soka a le itulagi lenei, le Men's Oceania Olympic Qualifier, le fai i Suva i Fiti, o lo o tauva ai le au soka a le atunuu, faaiuina manuia ai lana taaloga faaiu i le vaega o lo o tauva ai po o le Group A, lea na manumalo ai Samoa i le la taaloga ma Amerika Samoa i ai e 5 i le leai. Ae o iuga nei o nisi o taaloga i le taamilosaga soka a le Faalapotopotoga Soka a le atunuu o lo o faatautaia i le taimi nei, i le vaega o alii, taaloga sa faataunuuina i le aso 27 o Setema 2019, lupe o soaga e 10, Vaivase Tai e na o le 1, Loto Pa e 8, Moaula e na o le 2, Vaipuna e 4, Central United e na o le 1. Ae i le aso 28 o Setema 2019, Vaitele Uta e 1, Vaipuna e le i taufai. Taaloga le va o Sogi ma Togafuafua, na manumalo ai Sogi ai e 3 i le 2 a Togafuafua. Vaivase Tai e 11, Moata'a e na o le 2, Lupe o Soaga e 10, Faatoia United e na o le 1. Ma le taaloga le va o Vaiusu ma Lepea, na manumalo ai au le afioaga o Vaiusu i ai e 1 i le leai. O le faaiuga lena o tatou tala i taaloga ma le amataga o lenei vaiaso, maua sona faaopoopoga ia i le aso Lulu o muamua, ae mo le taimi nei, manu teleina ia faasausauga totoe o lenei vaega o le afiafi, le gata i lea, ia o le tapuaiga ia asi le mamalu tele o si o tatou atunuu, aua le alofaiva o tama fanau i le Vanu Samoa, i lana taaloga lona lua, ia i le ulu o lo o tauva ai, ia i le taamilosaga o le ipu lalolagi, a mo le taimi nei, ia Fuiava Lili, faasofa faasoifua ia. Malo, malo lava Iulai, manaia tele tatou news tala i taaloga, ia e faifai au ma sui foi o le tatou faafofoga i latou o lo o mafuta mai, tatou atunuu, ia momoli atu ai le faafetai i lau susuga e tusa ai foi ma le tatou news matagofie. E pau lava lea a Iulai, manatua ia tele taaloga na e pei ona e fofogaina mai, ae la e ua lava i ai le taaloga e tasi lea la ua alu atu ai, lea la fai atu ai lau fesili i le afiafi nei, ia aua lea e alu mai ai tatou mafaufau i le afiafi nei. O le taaloga lea tatou Manu Samoa ma Siokilani. O lea foi na e silasila ai foi i le video sa fai analeila Iulai, lea sa ou alu atu ai i tai i le tatou maketi foi lea i Savalalo, e fia iloa po o le a se finagalo o le tatou atunuu, ia po o le a, po o le a se loto finagalo o le taaloga. Ah, ia o le toatele o latou na fai mai e malo le tatou au. Ia, e toatasi le tagata na fai mai e faiaina le tatou au. Ia, a lea la la fesili atu ia te oe Iulai i lenei taimi. Ia, o le se i fai mai sau finagalo faa-tama taalo foi, faa-expert foi lele, aua o oe o le tagata e ese le fiafia i le taaloga, aemaise lava le lakapi. O le a le tulaga e i ai le tatou au nanei, ae afai e malo, ia, le loko ma le silisili, aisea mea e tau ai ona malo, ae o le a foi le mea a le tatou au, o le a foi taalo, le a ituaiga taalo e tatau ona taalo ai le tatou Manu Samoa ma Siokilani e malo ai? A pei ona faafetai ia Afia Melili, pei ona faafofoga mai foi ia pei o le tele o le tatou atunuu ia o lea sa taumafai lava e saili faamaumauga i le a le 5 tausaga lea ua tuanai ia i le taaloga lea i le va o le Manu Samoa ma Sikotilani, ia pei ona faafofoga mai ai e faatolu ona manumalo Sikotilani ae faalua tatou. A lona uiga ia te au lava ia, ia lea foi ua faafofoga mai o lea ua fofogaina atu ia le au o le atunuu lea la a tauina le tau o mafaufauga i se taimi o le taeao taeao nei. Ia, o lona uiga, ia te au lava ia, i lau vaavaai i ai, ia, o lo o manaia le tatou au, e ui lava na misia foi nisi i loma o le tatou au ona o Tulafono lava ia a le lakapi. Ae o le tulaga lava ia i lau vaavaai ai faatagata taalo, e tatau lava i le tatou au ona, foi lea ona faaaogaina ia faaaoga tatau avanoa e maua, a. Ia ma taumafai e faaeteete lava, ona o le o vaavaai lava i ai ma le faanoanoa i tulaga lea ua i ai ia le Fono Faatonu o le Lakapi i le lalolagi, po o le World Rugby. Aemaise lava le talosaga lea, ona e foliga mai a solitulafono ia au foi ia le atmosphere, ia aemaise foi o Ausetalia ma isi vaega foi ia o le atunuu, a o le lalolagi, e faaleano i ai le aualii ia, a. Ae once e fai ai loa se mea sese a au nei e le Pasefika, taumafai lava le aualii ia e toe iloilo ma taumafai e take ia mistake foi ia, aemaise lava o ni gaioiga faasolitulafono. Ae o le, ia te au lava ia, o le tapuaiga a le atunuu e tatau ona tapuai, ia faapei lava upu a toeaiina, so se faiva masie ae tapuai e ae manumanuia, ae ia te au, 100% Fuiavailili le mafaufau, e manumalo le Manu Samoa i le taaloga le vaveao a nanei. Ahai. E ni au ai, e se mai ni au ai faataitai foi lele, ia, e malo ai le tatou au. E fia ai a le Manu Samoa, e fia ai a Sikokilani. E tatau ona tatou manumalo e tatau ona tatou ausia nisi koa se tolu. E le e ui lava ia leaga fai si malosi o le au Scotland. Ae ia te au, e tatau ona tatou laasia ia ni ausia nisi koa se tolu. E lona uiga e 21. Ae si koa a si koa i lalo le pop, ia la foi ua mana talanoa atu ia Tiusitisi, faasaosao lelei ona mai. 21 ia i le 10 a Scotland. Ia, manaia tele. O le isi mea na e sao lelei lau susuga Iulai, manatua o lo o vaavaai lava, aemaise lava le vaega lea i o i ai Aialagi, Sikotilagi, Egelani, e taumafai lava ia sao mai latou au foi lele ia au i le quarter final. O le mea na lea ua ala ai ona ban uma tatou tama ia, ia aua ne i taaalo foi lele. Ia ma le isi mea, ia taumafai e discipline lava tatou au a Iulai, la sau i ai, aua ne i tele ni sala, taumafai e taaalo lava i le Tulafono. Ia pei ona ou vaavaai atu i le lipoti lea, lea ua toe i le lipoti lea e le i avatua i tatou tala i taaloga i le afiafi nei. Lea sa taumafai ai le susuga i le alii faiaoga ia aemaise foi le pulega a le tatou au nei toe tuuina atu ia se faamatalaga i le faaiuga lea ua o le aoauli analeila lea sa A le aso ananafi, le aoauli ananafi lea na release mai ai le faaiuga a le Komiti, lea e iloiloa ia vaega ia, lea ua faasalaina ai foi ia le susuga ia Motu Matuu. Lea la sa taumafai le pulega a le tatou au ina ia ina ia tuuina atu se tali foi lea i le vaega fonofono faatonu a le Lakapi a le Lalolagi, ia tusa ai foi o le tulaga lea ua oo i ai le tatou au. Ia ae loto tele lava ia le afioga i le faiaoga le afioga ia Vaamatagi ia Steve Jackson, ia i tapenaga lana au. Ia lea foi sa saunoa ia le faiaoga lea mo le defense, ua o la ua galulue ai ina ia taumafai foi lea e discipline tatou au, ae sa taumafai lava ia i le o le latou lava galuega na fai o le auala e o le skills e fai ai le tackle, e tackle ai, but e le i mafaufauina foi ona ia te au lava ia lau vaavaai ai ua fai si low mai o le numera 15 lea a le au a Lusia, lea na ala ai ona mafua le solitulafono le pue a Ray Lilo ia faapea foi le alii o Motu Matu, aua le pue lena lea sa faamanuania ai Motu Matu. Ia, aua o le isi mea na faateia ai foi i lau vaavaai i le lipoti lea na auina atu alii ia Fuiavailili, ona faatoa amata le faasalaga o le suiga Motu Matu pa i le 24 itula lona uiga e tasi le aso i le maea o le taaloga ma Scotland. Ia, ua tatou vaai lea i le piopio tele o pa, aemaise lava atunuu na i Sikotilagi, Egalagi ma Aialagi, ia ona o le taumafai lava latou ia sao latou au i le quarter final. A fai lava, o le tulaga na ia au a ia, a lelei lava le tatou discipline, aua le, aua ne i, aua ne i ni sala, ia taaalo ai le polo, aua le taaalo tele i le tino ia ma le tackle foi lele, ia aua le offside, aua foi ne i faia se mea sese foi lele, aua o a fai a tele tatou sala Iulai, ia o le a tele ina kiki a e Sikotilagi, ia ma maua ai a latou points foi lele, ma ono manumalo ai sala. O mea na lea ke taumafai ai lava ia aua ne i ni sala. Ia ae sao lelei oi, ou te iloa e malo le tatou au e tolu score lea i ai. Ia ae talosia ia, ae e manaomia lava le taputapuai o le tatou atunuu, aua le faitio, a po o le a lava tulaga i ai taaloga, Iulai, aua lava ne i. Ia, isi tulaga lena Fuiavailili a lave pau atu a o e saunoa. Ia, O le isi tulaga taua lena foi lea i lau vaavaai ai, o lea ua toe faaausia ia le malosi o le susuga i le alii kapiteni ia po o le uso foi ia Jack Lam. O se tulaga lelei tele lea mo le foi lea taumafai e control ia le possession a le tatou au ia aemaise foi ia le vaega lea le discipline. Atonu o le vaega lena lea na galulue ai. Ia ae ia te au foi lava latou ia, ia e le mafai lava ona tuua i lalo ia le agaga lea o le a o faafofoga mai le mamalu lautele o si o tatou atunuu i le tautua lenei a le Lope. Ia, o lau tatalo, o lau tatalo, ia alofagia, alofagia nai a tatou tama fanau. Ia, tuuese ia ia lo tatou taumafai foi lea tatou te think negative, tatou taumafai tatou think positive i nai a tatou alo ma fanau. Ia, o lo o faapena ona tauina le tau o mafaufauga ia aemaise foi o lo o avea ma avefua si o tatou atunuu. Faafetai i nei tama fanau, ia, o lo o tu mai lo latou tauau mai ai lo latou agaga. Ia, e manatua foi o upu a le atunuu, e gau lava le fai i le sina. Ae a masie se faiva ae tapuaia, ia e ae ma le manuia. O foi e faatea futia ua alu, o a ni faafitauli, o a foi ni futia ua alu, ia ua uma ananafi. O nei, e tatau ona tatou vaavaai ai, ia ma tatou tatalo, ina ia manuia le alofaiva o tama fanau, ia aua ua avea lava lenei taaloga o le lakapi, ia ua lauiloa ai si o tatou atunuu, ia i so o se tafa o lenei kelope mai itu e fa o le lalolagi. Malo Iulai, ia ona o le alofa atu foi ona e fai sina pisi i le afiafi. Ia pau lava le fesili lea, lea aumai e se tasi foi paaga i le tatou alaleo, le susuga ia Filipo Leolai, fai mai, o ai o lo o first five? mai po o ai le first five. Ia masalo na misi le susuga lea Filipe Lolai i le lauina mai o le tatou au, ae se i toe faamanatu mai lava la e toe lauina mai lava le tatou, ua lava ia na o le first five. Ua o ai na first five Iulai pei ona fia iloa e le susuga ia Filipe Lolai? Ia, mo le faafesili foi a si a tatou paaga lena, o le tatou numera 10 lea i ai, ia mo le afiafi taaloga i le vaveao nei, ia o le susuga ia Tusiata Pisi. Ia, Tusiata, e o Tusiata lea sa first five i le tatou taaloga lea na tea atu nei Filipo, ia lea foi ua toe first five. Ia, Iulai, malo, faafetai lava, o le a tatou toe feiloai i le aso a taeao, e momoli atu le faamalo ma le faafetai i tatou news, ae le gata foi i lea, ia o le tali mai o fesili o lo o fia fesili atu i ai, ia ae le gata foi i lea o le tatou au mafuta mai. Ae manuia tele lenei afiafi i malologa, ae le gata i lea o le tapuaiga o le tatou au, Iulai. Ia, o le a faapena ia ona fai sa agai ia i lou sa pei ona e saunoa i ai i lenei afiafi. Ia manuia foi tiute faaiu o lenei afiafi lau Afioga Tuiavelili, ia aemaise ia o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Manuia le tapuaiga o le Manu Samoa. Ia, faasoifua ia, ia, ma ia manuia lenei afiafi. Ia, faasoifua. Ena, ona faafofoga mai susuga na Iulai Gale, ia ma tatou tala nei taaloga e pei ona e faafofoga mai ai, ia ma nisi foi o ana expert ma ana tala foi lele e ta'u mai ai po o le a le ituaiga taalo e taalo ai le tatou au. Ia, pau lava na mea ia te au, e tau lava ona aua ne i tele ni tatou mea sese, ma aua ne i tele ni tatou sala, aua ne i, aua ne i foaia ni sala se tele i o, aemaise lava pe a fai le taaloga i le pito a tatou. Aua o le taimi lava e sala ai, ia kiki foi ova, sala kiki ova, ia ona faigata ai ala ia lea ona taumafai atu tatou au. Ia ae talusia, mea tulaga tonu lava na o le malosi ia ma le ma le atamai ma le skills ma mea uma o lo o i ai, e leai se eseesega o le tatou au a Sikotilagi ma le tatou Manu Samoa, ma o lo o talitonu foi e sili atu le tatou au. Faatalofa atu Filipo Laulai, faafetai lau Filipo Laulai, na ua tali atu lau fesili. O le susuga ia Tusiata Pisi na o lo o first five, masalo i le la matua toe faatino ai le lelei o le taalo o le susuga ia Pisi, ia ma toe faasaosao ai lana kiki foi lele sa se vaiaso lea. Faatalofa atu foi ia Mika Solai, Solai, Solaiete, faafetai lava Iulai mo tala, taaloga faafetai lava. Pena foi talofa Mr Gago, malo le tautua, Mika lava le mafuta mai. Pena foi Filipo, malo le tautua. Faafetai lava i latou uma le mafuta mai. Johnny Logo ia mai Tauti, faatalofa atu i lau afioga Mr Gago, malo uso le tautu, faafetai mo le polokalame matagofie, alofa atu uso manuia o faiva o lenei afiafi Gold Manu, faafetai lava. Pena foi Manaia Tumua, malo le galue ia te oe le tuagane, faafetai lava Johnny. Ia magafa ia Kalai, ia na faatalofa mai talofa pala, malo lava le soifua manuia, malo le galue ma le tautua atunuu. Ia le gata i le toatele o latou le mafuta mai, e le o iloa atu e le o kaume mai foi, faafetai lava le mafuta mai. Taimi nei tatou o se tatou pese, se vavae foi tatou tala i taaloga foi mai, ia ona faatalofa atu la ia lea i nisi o tatou kamupani pisinisi, ia ma latou sa o ala ia lea i tatou news. Le ua saunia mai tatou news. Aua ke pese. Don't go away. Tatou news ia o lo o sauni mai, ia aua foi lou nofo silafia po o a mea o lo o tupu i le tatou atunuu i le aso a taeao, ia ma mea o le a tupu, mea ua uma ona tupu, ia ma mea sa tutupu. Oso mai le faafofoga i le tatou pese lea, ae alu e fai sau ipuki, e le gata i lea, ia ma fai sau keke, vaai sau koko, ia i latou na o lo o ua inu i le taimi nei, ia, a ua vave, vave tele na tou inu. Mea ia fautuaga e avatu, ia afai na e te mafaufau e te inu, a faatalitali ai le taaloga, vave tele na inu, vai lea toe fia itula, lea toe 2 itula, ia masalo e te oti, te oti la e le i uma le i sau taaloga. E manaia pe toe afa itula loa sau taaloga, pe toe 10 foi minute sau taaloga, ia e tago loa lea e mikimiki loa lau fanu. Aemaise lava outou ia le inu, matou ia matou te le inu, matou ia o le koko Samoa, o le kofe, o le lauki, o le vai, o le vai faatalitali ai le taaloga. Ae afai loa ae e inu i le taimi nei, lona uiga la, e te le matamata i le taaloga, e matamata mai le taaloga ia te oe. Ka ko le tatou pese. E taua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ui kia uma longo loi. Ua uma, koe a le eletise. O ina koe alofa. Uaea na fai moli fai laisene. I faapea fekaikai uaea so se isi ngā mea. Leai, na fai moli e fai lona laisene e faataga i lalo o le Tulafono o le EPC. Tausaga pemita o galuega tau eletise. O mea foi pemita. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 655 o 5 po o le 655 47. Single-use plastic water bottles are a big waste problem in Samoa and for our planet. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. E tāua lou malamalama lelei. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Fa'afetai. Very manaia. Right. Come on out. Ua uma. No. Ia faafiafiaga na ma le faipese na a le tatou faipese matagofie na Oski Band, sorry, Oski Band ma le pese matagofie na e pei ona e faafofoga mai ai. Ia na sa vae atu ai foi ia tatou tala i taaloga e pei ona fofogaina mai e le susuga na ia Iulai. A manatua mafai ona auina mai tatou tala i taaloga ia ona o le lagolago malosi mai a le tatou fale ofu ina a le Beaver Sputi, Beaver Sputi le tatou fale ofu manaia lena ia manaia soso laei ia e ina le tatou lala na ina i Saleufi ia po o Taufusi foi ia ma le isi latou lala na Tugafuafua. O le taimi nei, ia fiafia faatalofa atu nei tatou kamupani e le gata foi lea o Matagaluega a le tatou Malo ia o lo o lagolagoina malosi ia ma tuu mai foi latou auaunaga ia e faailoa atu i luga o le tatou alaleo e pei ona i ai le tatou EPC. Faatalofa atu i le Afioga i le Alii Pule i le tatou EPC ia ma le aufaigaluega atoa lava a le tatou EPC ia po o le Electric Power Corporation ia po o le tatou eletise, malosi tau eletise, o latou ia o lo o faasoasoaina le eletise ia i lea afioaga ma lea afioaga, amata atu lava i inei i Upolu seia oo lava i Savaii, pena foi ia Manono ma Apolima, ia pena foi le tatou atunuu atoa. Faatalofa atu ai la i le Afioga i le Alii Pule ia ma le aufaigaluega a le tatou EPC, faamalo atu, momoli atu foi le faafetai ia ona o le galuega fita i tulaga lea tau le i le po o le a lava le taimi e pee ai le power ia pe soa foi i se taavale le poumoli, ia o le taimi foi lena e o atu ai le aufaigaluega a le EPC. Aufaigaluega a le EPC e faigaluega i le 24 itula 7 aso o le vaiaso, ia aua foi le so o se taimi lava e faaletonu ai le power, ia o i latou na e fofoina uma mea uma, e o atu latou ia ma toe faaauau atu le power, toe faa toe connect atu le power foi lele i lou fale pe afai se tasi se ave taavale foi na soaina le pou. A soa le pou, ia le gata foi lea po o a ni faalavelave faalenatura, e se matagi ia po o se afa foi e oso, ia ona faaleagaina ai lea o uaea eletise, ia o latou e galulue ati i gaoga malulu pe timu ma le la o lo o galulue lava i latou. Faatalofa atu la ia te outou le Afioga i le Alii Pule, pena foi le tatou Faapotopotoga a Eletise, ia, po o le Malosi Eletise, ia, po o le tatou EPC. Ia, faatalofa atu, malo lava le onosai foi i tiute ma galuega o feagai ai. Ia, le tatou vailima, manatua le tatou vailima lea o lo o i ina i, ina i, i feafea Aukilani. Ia, o le tatou vailima lea e faamalosia atu lava i ina i Aukilani. O lo o i ai le tatou warehouse na i ina i Aukilani, o latou na o lo o faasoasoaina atu le vailima, contribution, ia, i le warehouse na latou te kiliva atu ia le vailima i so o se, so o se, so o se po o fea lava se night club, e le gata i lea, ia o ni function foi o lo o fai i ina, aemaise lava lea ua latalata atu foi i le Kerisimasi ia ma le tausaga fou, e manaomia tele ai e tatou mea o pati, e le gata foi i lea o aso fanau, ia ma reunion foi a aiga. Tatou vailima tau foi lele i le warehouse, taugofie. E matua taugofie pea le te faatau sao mai le factory, ia, a le a tatou vailima i nei i Samoa. Tele, ia, e sefe lau tupe, ia, fai mai foi, afai e ova atu ma le 30 au pusa faatau, aemaise a tatou ia fai tatou fale pia i ina Samoa, i talanoa atu Samoa, e fai foi ma tatou night club i ina i, i ina i Niu Sila. Ia, e le gata ina aumai lau 30 i le tau foi lea taugofie, ia, ae toe aumai fua ai lau au pusa e lima. O ka nā pusa e lima, la tele, tili, la tele, la tili ona tele au tupe, ia ma tele lau polofiti e maua, ia, pe afai e te faatau sao mai lava i le tatou vailima na i ina i Aukilani. Faatalofa atu la i le pulega a le tatou vailima na i ina i Aukilani. Ia Freight Plus, faatalofa atu i le afioga ia Tuiloma Ramona, ia ma le aufaigaluega a le tatou Freight Plus e pei ona latou lagolagoina malosi tatou soifua, aso fanau. Faatalofa atu i tou malo lava. Manatua o lo o i ai le latou lala na i ina i Aukilani, ia aemaise lava i le ua latalata foi o le tamaiti, ia faapena foi ma le tausaga fou ma le Kerisimasi. Ia afai na e fuafua si outou aiga e malaga mai i nei i Samoa, aua ne i galo o le tatou lala na i ina i Aukilani, 1/14 East Tamaki Hunters Corner, faafesagai tonu lava ma le tatou Club Arata e te sua i ina e fai ai i ina lau lau ai i ina lau faamomoli, fai ai i ina lau pusa. Afai foi e i ai se taavale, ave ai i ina, e pena foi ma se uka o se fale, po o a lava fuafuaga, ia lau mai i ina lau uta. Manatua e pei ona faailoa mai e le Afioga i le Tamaitai Pule, pe a ma le 2 vaiaso e lafo mai ai ona taunuu mai laia lea. Mea la e manaia ai, ia, ae manaia le faaova laitiiti atu po o le a ma le 3 vaiaso. E te taunuu mai loa i inei, ia ae taunuu mai foi ma lau uta lena. Ia ona leai lava lea o se popole foi e toe alu atu foi e toe faatau mai nisi oloa e toe alu ai foi na tupe, ae faaaoga uma tatou oloa na na faamomoli mai, ia ma lau lau pusa na sa aumai e fai ai le faalavelave. Faatalofa atu ai tatou Freight Plus, manaia le latou warehouse tonu i nai Vailoa Faleata, o la popo'o o tatou warehouse e lua, ia e sefe uma ai ou oloa mau faamomoli, leai se mea e te popole ai. Faatalofa atu i le tatou Kefe Latevano i le faletua ia Lucia, e le gata foi le afioga ia Amituanai, ia tatou Kefe Latevano o fai latou faiga paaga ma le tatou Western Union. Ia, so se taimi lava e te taumafa i ina le Kefe Latevano, sosoo lava. Afai na te fia sailia le Kefe Latevano, e sosoo lava ma le Western Union i ina i Saleofi. Le main na, le main na le Western Union i ina i Saleofi, sosoo lava ma le Kefe Latevano. E pau lava lau mea e fai, o lou alu e tausami ai. Afai na te alu e tau faaliliu sau tupe, e sili lou alu e tausami ai i ina, aua o lea e tausami ai manaia ia o le mamoe, ia manaia le fish and chips, ia po o le a lava le panikeke, ia e foi le latou vaifiu, manaia ia, manaia ia, manaia le air condition totonu foi lele o le tatou faleaiga na le Kefe Latevano. Tausami ai tonu i ina, ia ona e fai loa lea ia Lucia po o se isi o le aufaigaluega e aumai sau voucher foi lele, e la e alu ai na, e le sosoo lava ma le Western Union e autafa, e savali loa i ai pe faaliliu lau tupe, pe ana o le faaliliuina o lau tupe, po o le a lava so o se ituaiga faaliliu, e lako a faaliliu e te eseese mamao le rate na i ai. Sili mamao atu lau rate lo le lo le rate a le vaega na o lo o o lo o atu ai e e e e e le vaega na e le i taumafa i ina, e ese mamao lava lau rate. Masalo pe ova atu ma le $10 le mea sili atu ai lau tupe i le isi vaega na e le i taumafa i ina i le tatou Kefe Latevano. Manatua o le tatou breakfast i le taeao na e tala i le 6 i le vaveao, ia seia oo lava i le afiafi, na e maua le tatou panikeke, o le kopai, o le kokoesi, o le polesi. Tai lava. Samoa Tourism Authority, ia o le tatou STA, po o i latou ia, faatalofa atu ai i le afioga i le Alii Pule o le tatou Samoa Tourism Authority, ia o latou ia o lo o taumafai e aumai foi tagata tafafao mai nei. Malo lava le onosai, malo lava le galulue, ia o vaega ia, ia e le mafai ona malolo latou, e le mafai ona moe i le po, o taumafai lava latou ia e aumai tagata tafafao mai ma faailoa atu, faasilasila atu ma faalauiloa atu le tatou atunuu i fafo. Ia pei foi la ona i ai le tatou Manu Samoa o lo o taaalo nei i le po nanei. O latou na o lo o faalauiloa foi i le Tourism, Samoa Tourism Authority, o latou na o lo o lagolago i le tatou STA. Ia so o se alo lava o le tatou atunuu e taumafai foi lele ia tosina mai tagata ma fesili, o fea e i ai Samoa? O fea ea le atunuu o Samoa? Te fia alu lava te tafao ai. Ia o lagolago na le tatou Samoa Tourism Authority na o lo o fai le STA, ia o atu i fafo foi le faalauiloa atu ai le tatou atunuu. E le gata foi o le taumafai e faa-beautiful le tatou atunuu, faamatagofie i omai tagata tafafao. Oh God, le toe mafai ona toe faagalogalo e o atu mai come again, come again, come again, o atu toe omai, o atu toe omai. Manatua ae alu se mea ae kasi lau alu atu ae te le fiafia ai. I koe sau e te le toe alu i ai. Ae atu le lau Fesco Pacific Western Union number one currency. Ia, malo lava le tautua i le tatou atunuu. Viva Sport, o latou ia o lo o lagolagoina malosi le tatou tali taaloga. Faatalofa i le tamaitai o Maria, na o lo o i ina i afioga lona i Ausetalia Maria. Ia, aua ne i galo ia te oe le tatou faleoloa a le tatou Beaver Sports i fesagai tonu lava ma le Kefe Laterano ia ma le tatou Western Union. O le manaia o lavalava. So o se ituaiga size na e i ai le tatou fale, fale suisui, fale le fale suisui, e le gata i lea o le tatou fale ofu, na e tuufaatasi lava i ina, le manaia o lavalava. Afai o na e te manao foi lele e te alu i se se aso fanau, ia po o le a lava le mea na e te fia alu ai o se o le ke alu ke out, ia pe ke alu se aso fanau, se faaipoipoga, aemaise atu tamaitai. Leaga o le tele lava o laei nei, na o laei tamaitai. Ia ona e susu ai lea i ina, afio ifo i ina e faatau ai sou laei. Ia ona e alu atu ai loa la ia lea e te tafao, ia vaai ai taufai tilotilo mai uma tagata ia te oe, aemaise lava ia le itupa o alii. Taufai kepa mai uma ia oe i le faitotoa pe a o le taimi e te savali atu ai. Woo! Pe susulu atu le la. Woohoo! Sunshine! Atu le mea ua e ke shine ai na i le po latou na. E ma tilotilo mai uma tagata ia te oe i lou laei. Manatua afai foi na te tafao e faatau sou laei fou, ia taumafai faasoosoo uma nai club e te tafao ai. Aua e tasi tasi lenei club e te tafao ai i lau laei na. Ia ngai pau lava na o tagata o le a tilotilo mai i lau laei. Ae manaia lou alu faasoo uma, faasoo uma agai le isi kalapu. E tilotilo mai uma latou, e toe alu i le isi kalapu, tilotilo mai foi latou. Ia e alu i le fale ua toatele nisi e tilotilo mai i lau laei. Faatalofa atu ai ia Tamaitai Maria Vivas Maleputi, ia na ina Saleufi. SAP, Samoa Stationery Books. Faatalofa atu le pulega le tatou SAP, malo lava le tautua le tatou atunuu. Ia e ala lea i tatou oloa manaia. Aemaise lava i nai toga fuafua, le latou lalaga i nai toga fuafua. E ese ma le taugofie, e le gata i lea, o le laufofoga fiafia o le aufaigaluega i nai toga fuafua. So o se taimi e te alu atu ai i ina, to le uka ke le i lulu atu i totonu, ia ae omai latou ma serve mai ta ita. Fai mai, o le a mea e te manao ai? O fea, o ai lea? No, o lea o latou sue. E mana nei, maua mai oloa. Afai nei te fuafua te malaga mai nei Samoa faapea, nei te ua le maua se oloa na e ke ua e panic foi lele ma e fefe foi lele ma e popole. Ia ona o lea faapea, ui, ke ua le maua le oloa. Na olo pisinisi ma lau kamupani, tele le avanoa i se tau taugofie. Taimi nei, tatou ai se tatou pese. Ia, a vavae atu, ia, ona a uma le tatou pese lea, ia ona e faafofoga mai loa ai lea i tatou news, lea ua saunia, aua foi lau faafofogaaga, ia. I nisi o tala, faapaiaina le maota toe faafou a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i le motu tele i Salafai. Ua toe faafouina le Ofisa Autu a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai po o le Ministry of Women, Community and Social Development i le motu tele i Salafai e pei ona umusaina i le taeao o le Aso Faraile na mavae atu nei. O lenei faamoemoe na faailoa e le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega ia Afamasaga Faauiga Palepoa Mulitalo e faapea, O se tasi o naunautaiga ua leva ona fuafua e le Matagaluega ma ua alagatatau ma le manatu ina ia tuufaatasia vaega e tolu o le Matagaluega o lo o i Savaii, ona o lo o eseese fale o lo o faamautu ai. E i ai le vaega o Agafesootai, Pulega ma le Atinae o Tamaoaiga. E fogafalelua le maota le maota lenei, ae ua faamoemoe le pito i lalo o le fale e faataunuu ai fonotaga a le Matagaluega faapea ana fonotaga masani ta'i masina ma sui o nuu faapea sui tamaitai o nuu i totonu o Savaii. O le tasi lea o vaega o le saunoaga a Afamasaga. I le tau atoa o lenei galuega e pei ona faailoa e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, Afioga ia Tuitama Leao Doctor Talalelei Tuitama, i lana saunoaga autu, e silia ma le 490,000 tālā Samoa ma na faatupeina lea e le seleni sa toina mai i seleni a le Matagaluega lava ia. I. i lana tala faatatau o ana tupe maua i tausaga taitasi. Saunoa le Afioga ia Tuitama, o lenei galuega sa faatino mo le toe faaleleia o le tele o vaega o le ofisa tuai ua faaleagaina ma ua le toe saogalemu mo le faaaogaina aemaise o le soifua o le aufaigaluega o lo o galulue ai. Sa saunoa faaopoopo le Afioga i le Minisita ia Tuitama ma ia faailoa ai, na mafua ona faatino lenei galuega ina ua maea se asiasiga na oo atu i lenei nofoaga a le Matagaluega o le Komiti Faa-Palemene mo Aga Fesootai ma fautuaina ai le Matagaluega ina ia faatino se galuega ona ua le toe saogalemu le ofisa mo le aufaigaluega aemaise foi le mamalu o le atunuu e afifio ma tala atu aao ona o mataupu e faatoai atu i le ofisa. O le konekarate faufale o le All Electrical na manumalo i tauofoga mo le toe fausia ia aemaise o le toe faaleleia o lenei maota tele. Nisi o tala. O se pepa o faamatalaga na maua e a tatou tala mai Samoa, na faailoa mai ai, o le fonotaga a Minisita o Femalagaaiga ma Malosiaga Faafouina e maua mai le la a le Pasefika, lea sa usuina mai i Samoa talu ai nei, na fetaui tonu lava ma le tatalaina aloaia o le faamoemoe o le Malo, tauala atu i le Pulega o Vaa a Samoa, mo le faapipiiina o vaega e pue ai le Malo ona o ka ma kiso e pei ona tatou tala mai Samoa mo lenei aso Gafua, le aso 20, le aso 30 o Setema 2019. Faafetai tele lava le mafuta mai i si o tatou atunuu. Ia, talitonu o le a taualuga ai foi ma le tatou polokalame o lenei afiafi, ia aemaise ai foi e momoli atu ai ia le faamalo aemaise foi o faamanuiaga mai le tatou polokalame ia i latou uma lava O lo o faapea ona faatauaina pea le tatou polokalame nei, Sau Afiafi ma le Loa Bay, i aso taitasi mai lava le Aso Gafua seia oo i le Aso Faraile. E gata i lena, avea lenei taimi, aemaise o pesepesega o le a faapea ona taualuga atu ai le tatou polokalame o lenei afiafi, momoli atu ai faamanuiaga ma alofaaga a le tatou polokalame, ia, mo le alo atu a le tatou au le Manu Samoa mo lana taaloga i lenei afiafi. Ia, o le a usi mai le maimoa, o le pese lenei, pei ona i ai le dedication sa lafoina mai e le tamaitai o Eseta Tia, ia, o se dedication mo le Manu Samoa, tuufaatasia e le vaega lenei o le Resine Paints mai Wellingtone. Ia le gata na momoli atu ai ia alofaaga ma faamanuiaga aemaise foi o talotaloga a le tatou polokalame nei aemaise foi o paaga uma a le tatou polokalame mo le taaloga a le Manu Samoa. Ia, ae momoli atu ai foi le faafetai i si o tatou atunuu mo le mafuta mai i lenei afiafi. Manuteleina ia faasausauga lenei afiafi, se upu foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga, malu ave i fale i outou finagalo. Ia, ae manuia tele lava ia tapuaiga o lenei afiafi. Tofa faasoifuaina. Alu le manu, le manu Samoa, alu ma le ato ia. Alu le manu, alu le manu Samoa, tama tama to, tama to to tama. Alu le manu, le manu Samoa, alu ma le ato ia. Alu le manu, alu le manu Samoa, tama tama to, tama to to tama. Ua e faaali i le lalolagi i le lautele o lou atunuu. Ua mafua ai le malosi, le malosi ma le mimita. Tulimati ai tonu. Le manu Samoa, alu ma le ato iai. Alu le manu, alu le manu Samoa. Tama tama toa, tama toa toa tama. Alu le manu, le manu Samoa. Alu ma le ato iai. Vili, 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 vili.